Jason, Chris and Rona Gomez and family, Seri Francisco Seller and family, Crusaders of the Holy Face of Jesus. Kapasalamatan na naman king aldo nang kebaitan, Hazel Malonzo. For the successful operation, Romel Samson. Special intention, Gemma Lumba, Ning Torres, Engineer Jesus Punsalan, Mayor Teddy Tumang, Litz and Nita David and family, Villamor and Rosalina Tolentino and family. Para king malalagwang kapaldanan da ri Rolly David, Brother Pat Ahos, Mark Antonio, Espiridion Kayanan, Ranilo Deirit, Natividad Perez, Michael Alfaro, Belia Trinidad, Eliza Rain Tulio, Joy Manalo, Belia Trinidad, Megan Centeno, Felipe at Corazon Pajardo, Mark D. Kleiner Bayani, Elmi Ronquillo. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Alfredo Senior, Barbara Angel, Rodney, Bibina, Remedios, Monsignor Ruben, Bernal, death anniversary, Edwin, at ding maldang kaladua king purgatorio. Mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu mantabi ya kekayu. Mayap a abak pu kekongan. Kapatad, sian tala ring kekatang kasalanan, ba tang mangaintulid magmasusi kareting banal a misteryo. Ikang mibabalik king pangayalipan karing painggulut keka, Ginu, pakalulu. Ikang pagmulalan ding tune e pamenakit king kayupayan a anting keka, Kristo, pakalulu. Ikang sukat panaligan, ikang babie kasaupan at kambilan, Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, birian mung ing kekang Iglesia maging sakramentu ne ning kaligtasan para karing sablang balayan. Matindi mung paramdam kekami ing piragling aus magobra para king kaligtasan ding sablang tau. Angga king penandit a ikami ngan, agawa mu kaming metung mung balayan. Agyagan mu pusu ring sabla mung talapagobra, ba nu la man karin asundu re ing dapat nang magligtas Kristo, angga king kapupusan ning yatu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ning propeta Hosea. Memili lang ari da, dapot e king pamamilatan ku. Tinuldu lang manimuna, dapot iti e ku kabaluan. Ginawa lang idulu karing karelang pilak at gintu, iti mekasira karela. Sikwil ke ing gintung biserong baka a sasamban da ring memalen na ning siudad ning Samaria. Milablab ing mua ku karela. Angga pa kapilan bayu ra gulutan iting pamanyamba? Ing metung a magobra ning Israel, yang ginawa karing idulu at aliwa ing Dios. Mangabalbal yang mangalati ing idulung gintung biserung baka, a sasamban da ring tau ning Samaria. Potang salbag lang angin, mupu lang bagyu. Ing trigung tutubu ay alang bunga, ala yang aibie tinape. Nung sakali man makapamunga ya, ding makinabang kaniti, ila ring dayuan. Nung kapilan la merakal ding telakad dang altar ding memalen ning Israel para king pangalako ning karelang kasalanan, kanita la lalung merakal ding lugal nung nu la malyaring mikasala. E mu la abilang ding kautusan a sinulat ku para karing taung deti. Dapot, sikwil da la antimo ring dayuan. Buri reng midadaun na ing sakripisyu, at misna la kaburing mamangan kami. Dapot, aku, ing Ginu, e ku tutula karela, at ngeni, ganakan ku ing karelang kasalanan, at parusan ku la. Uli na niti, ibalik ku lang pasibayu king pangaalipan. Ing amanu ning Ginu. O balen Israel, ing Ginu yang kekang panaligan. O balen Israel, ing Ginu yang kekang panaligan. Ing kekaming Dios atyu karin banua, daraptan na itang buri nang daptan. Kabang ding dios da gintu la mu ampon pilak, gewa ra la ding karelang gamat. O balen Israel, ing Ginu yang kekang panaligan. Atin lang asbuk, dapot e no man makapagsalita. Atin lang mata, dapot e no man manakit. Atin lang balugbug, dapot e no man makaramdam. Atin lang arung, dapot e no man makabau. O balen Israel, ing Ginu yang kekang panaligan. Atin lang gamat, dapot e no man makatagkil. Atin lang bitis, dapot e no man makalakad. Deta sanang ginawa karela, maging kalupa ra la, at pati na retang manalig karela. O balen Israel, Ginu yang kekang panaligan. O balen Israel, ing Ginu yang kekang panaligan, yang kekang babie kasaupan at kambilan. Lahi nang Aaron, ing Ginu yang kekayung panaligan, uling yang kekayu babie kasaupan at kambilan. O balen Israel, ing Ginu yang kekang panaligan. Inaus na kayu ning Dios king kapamilatan ning mayap a balita, ban akayabe na kayu king ligaya ning Ginu tang Jesucristo. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang Mateo. Linapit de kang Jesus ing metung a mepipi, uling alipanan ne ning demonyu. Kabud apalwala neng Jesus ing demonyu, ing lalaki mekapagsalita ya. Mengapamulala la ring sablang tau. Kapilan man e pa meyakit ing anti kanyan king kabilugan na Israel, ngara ngan sinabi. Dapot, ngara naman ding Pariseo, ing pamuntuk da ring demonyu, Ya ing babie upaya keya, inya apapalwala na la ring demonyu. Leganasnan na la ngan delawan Jesus ding balen ampon ding baryu. Tinuru ya karing karelang sinagoga, penaral ne ing mayap a balita tungkul king pamagari ning Dios, at pepakayapan na la ring tau king nanu pa mang sakit at kapanamdaman da. Panakit na karing dakal a tau, kelunusan na la, uling maliligalig la, at e ra balu ing daptan da. Anti la mo waring tupang alang pastul. Inya ngana karing keyang alagad, dakal pin tutu ing palutan, dapot ditak la mu ring papalut. Uli na nita, ipanalangin yu king makibandi king palutan, king parala yang dakal a talapagobrang tumipun king keyang pupul. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Mayap a abak pu kekayu ngan. Atin yang metung a post ing metung a seminaryo. E ku balu nung nanu yang seminaryo ita. And it is, balamu naman, vocation promotion yang poster or post keng Facebook. At nganang sasabi, gulatin mo sila, ngana, magpari ka. Biglan mo ring kekang pengari, ngada, magpari ka. Isipan ku, biglan do kanu ring karelang pengari, magpari la, nanu kayang klasing pangabigla? Ing pengari kaya, tumula ya, nung mabigla yang ing kayang panganeng anak a lalaki, magpari ya. O kaya naman, ing kayang bunsung lalaki, magpari ya. Possibly, there would become two reaction. Okay, ating datang o ating tamung akit e duang reaction ken. Ing metung tumula ya, ing metung malungkut ya. Malungkut ya, bakit? Uling posible, nung magpari ing anak na, nung ya mung diling lalaki da, at ya ing linya mung metung king karelang mismung pamilya ampo pangangkan, matda kaya ing linya da. Pero naman, nung posibleng ing metung a pengari, uling relihiyoso ya, kosyang ya, alub na namu pati ya maging pari ya, nung ing anak na maging yang pari at magpari ya, siguru maging masaya ya. Kaya pin, posible pin, magulat la, ating tumula, atin mu ring malungkut, ating gumaga, ating sagakgak. King kekatamung ebanghelyu, makanini mu rin pu ing akit tamu. Atin mu ring mebigla, atin mu ring megulat. Adwa la namang klasing paksyun reng mengagulat keti. Reti apin reng Pariseo, at ring metung naman apin reng mismung menakit ketang migpakayap o itang pangapakayap na nining mismung alipanan na ning demonyu. Karetang menakit ketang mismung alipanan na ning demonyu, kinayap, nanung sinabi da, ala ke pang ikit a makaniti king Israel. So, ing buri nang sabian ing karelang pangabigla, metung yang pamagmangha, pangapamulala, pamaglawe king sentingan at e mu sentingan, ing kayapan a mangapalyari ketang oras a ita. Pero karening Pariseo, nanung akit tamu? Wa, mebigla la, pero king karelang pangabigla, malungkut la. Bakit? Uling ada pa ping sasabi, alipanan deng demonyu. Balu yu pu, king bie, rening aduang reaksyon a reti atyu la king kekatang sarili. Atin retang mangapamulala tamu, uling akakit tang mangasanting miyayaliwang bage-bage, atin naman itang mismung minsan malungkut tamu karing bage-bageng mangapalyari kekatamu. Pero sana kaniting aldo, nung nukarin ing Ginu tang Jesucristo, papakit na da rening taung mengapamulala at pepamulalan na da, sana ring pakiapusan tamu, retang manakit positibu king bie. Uling reng eganaganang taung manakit positibu king bie, marakal lang milagrung akit king bie da. Pero nung pakiapusan yu pu reng mismung Pariseo, kapilan man e meakit ing gamat na ning Apung Ginu, at ing lagi mu mung akakit, problema, sakit, at kamatayan. Pero nung kapagmulalan ing kekang mismung daptan, a kalupa da rening minunang mekanakit kening mismung pangaulu na nining mealipan a demonyo, tandanan yu, lagpas pa king sakit, lagpas pa king problema, agyang kamatayan ing kekayung akit, uling akit yu, apin ing kayupayan na ning Apung Ginu. Siguru pu, nung e ye pa akakit ing kayupayan ning Apung Ginu, pota kalupa da ko ring Pariseo. Nya e yu akakit ing kayupayan ning Apung Ginu, at e yu mu rin akakit ing saya at tula king kekayung mismung bie, uling e ko pa mengapamulala king dapat na ning Dios king bie yu. Inya ining panagkat na ning Ginu king balang metung kekatamu, lawan at batyawan ing makapagmulalang dapat na ning Dios king kekatamung bie. Uling potang lewen yu reti, lawan mu man, ing mebating a tula mibalik, ampo pa ing tetagan mipasublian, at ing kapanayan mipatatagan. Talakad ta pu. Kareng balang kayadwanan ning pakibat tamu, Ginu, ibuklat mo ring mata mi king katutuan. Ginu, kapamilatan ning propeta mung i Hosea, dininan mu keng babala, dikil king pamanyambang idulu, ibuklat mo ring mata mi, at ipakit mu kekami, nung pilan lang idulu ring gewa mi king aldo-aldo ming pamibiebie. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibuklat mo ring mata mi king katutuan. Ginu, gewa mi lang idulu ring sablang uring artista at pati na ring bale mi, dedekorasyon mi la karing karelang larawan, antimo waring dios at diosa la. Saupan mu ke sanang maglarin kaniti, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibuklat mo ring mata mi king katutuan. Ginu, karing sarili ming pusu, sasamban mi ing kekeng sarili, anting idulu king negosyu, sasamban mi ya ing kualta, anting pekamatas diling idulu, at king pamaglibang mi, gagawan mi yang idulu ing sugal at aliwang bisyu. Ginung Jesus, saupan mu keng lasak kareting idulu, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibuklat mo ring mata mi king katutuan. King masigasig ming pamagdulap king katarungan panlipunan, ibuklat mo sa ring mata mi, bang keta atalastas mi ing pisyag mung matula ring kalulu, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibuklat mo ring mata mi king katutuan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O mayupayang Ibpa, ibuklat mo ring mata mi king kekang katutuan. Ban ing bie mi mikatmuan ya ulit king kapagmulalan. Ban ring sablang milagru dumapo la king bie mi, kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Pupurian ku pa keka, O Ginung kanakung Dios, king sablang kayapan lugud, pepakit mu kanaku. Nanu ing adaun ku pa keka, O Ginung kanakung Dios, uling sablang kepanakan, keka ngan lelangan. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kanaku at reng kekayung daun, maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gawan mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, kekatamu kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ing pamailas at kamatayan nang Kristong kekang Anak, pagtagumpe na ing kaligtasan para king meto yatu. Miras la sana arapan mu at maging kalugud-lugud king kekang panimanman ding panalangin at ain ning kekang Santa Iglesia. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ginu mantabe ya kekayu, iyatas yu ring pusu yu, pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan ning keyang pangabait, mibait keng pasibayu, king keyang pamailasa mikabus ke king kasalanan, kapamilatan ning pamanyubli nang mebie mibangun kami king bie alang angga, king pamagbalik na king kekang ligaya, lungub kami king kayarian mu banua. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Dahil makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang ami ngang sasabi. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya, mipnu ya ing banua at ligaya king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti kongan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti kongan at minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sabla, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan, lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie at ding sablang meanguna bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose keyang esposo, ring apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni king mitmung kapanaligan at lugud, maus ta king Ibpa karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ibpa mi, Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kasalanan mi, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabie ampon magari mangga man king alang angga. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. Ipakit ta ngeni ing pamisanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan, kapayapan, kapayapan. Kordero ning Dios, kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nio i Kristo, ing Kordero ning Dios, nio ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata, king panaun ning masipit a kagutgutan king West Philippine Sea. Aduan tamu ing grasya ning Dios king kapamilatan ding panalangin ning Birhen de los Remedios, ban kambilan at ipamingwa ne ing labuad tamu. Nga tamung manalangin, itamu ngan pu. O Ginung Dios a lubus mayupaya, miglalang king banua at king yatu, karing biga at karing dayang banat, maganaka mu kaming balikdan, ikaming anak mu, kareting isla ning Pilipinas a tuknangan mi. A ngeni mibabalut king kagutgutan, dikil king dayat malat ning Pilipinas, bandang albugan. Kanitang dake ring isla at danaman mi. Manalangin kami, ban ding pamiyamanu dikil kaniti, mipakibatan la king kapamilatan ning hustisya at kagalangan karing karapatan ding tau. Manalangin kami king ala sanang kasiran a magawa karing kekaming lelangan mu, king dayat malat mi, asan, corals, at karing kakarinan da. Manalangin kami para karing kapara ming Pilipinu a magbante karing isla at dayat malat mi. Ilisya mu la karing natural at gawang taung sakuna. Malugud a Dios, ika ing makapagmulalang miglalang kekami. Ika ing maganakang babie kekami karing mangayap a bage. Itubud me ing kekang Banal a Espiritu ning kabiasnan at pamanalastas karing pamuntuk mi, ban masampat deng ari nang lunas iting krisis, kambe ning tetagan at king iting diwa ning pamiadwanan amanu. Saupan mu kami ngan manatiling tapat karing amanu mu at mapamintung pane king kaburian mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lalam na pu ning kekang kayampunan, magsakdal keng magkanlung keka, O banal a Indu ning Dios. E mu sana pisasawili ing aklis mi keka karing pamangailangan mi, nune pa naman ikabus mu kami karing sablang peligru, O maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon y Caridad, Birhen de los Remedios, patulunan mi. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, papagbanalan mu kami kapamilatan ning Eukaristiyang pisalu-saluan mi king kekang dulang, kapamilatan ning sakramento ning kekang Santa Iglesia, ding sablang balayan tanggapan da sana ing kaligtasan a inatad na ning Anak mu, kapamilatan ning keyang pamailas at kamatayan king krus. Uling ya ing Ginu, mangga man king alang angga. Amen. Ginu mantabe ya kekayu. Bendisyunan na ko ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tamu king lugud at pakamal nang Kristo. Salamat.